Kuv nyob zoo na ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob qab ntuj. Ntseeg lawm has tas mej txhua leej txhua tus kuj nyob zoo li kuv hab. Mas kuv muaj siv lub sij hawm no rov qab los mus ua tham ncauj txuas lus qhia rau peb sawv daws Hmoob thoob qab ntuj tau paub. Tshwj xeeb tshaj mas yog peb cov Hmoob nyob rau Viaj Nam na, peb cov Hmoob nyob rau Viaj Nam, nej pom kuv no nej ua tib zoo mloog na. Mas kuv yuav los mus hais txog ntawm haiv neeg os na. Haiv neeg no mas lus Viaj Nam no mas lawv hais tias dân tộc no na, dân tộc. Tiam sis peb lus Hmoob no mas yog haiv neeg no na, yog haiv neeg. Mas nyob rau ib haiv neeg no mas peb Hmoob yeej yog ib haiv neeg li uas nej hnov nej pom nej paub os na. Mas nyob rau hauv haiv neeg ntawd no mas lub ntuj daim av los yog tswv ntuj yeej xeeb txawm kev txawj paub tshwm sim los rau haiv neeg ko, nws muaj kev coj noj coj ua, kev tswj tsav, kev cob qhia los yog txoj kev zoo, txoj kev cob ceem los mus rau uas haiv neeg ntawd na. Mas muaj ntau heev tiam sis kuv yuav tsis hais, tsis muaj sij hawm hais tag tag li. Kuv yuav los mus hais txog peb yam na, hais txog peb yam ua ntej tshaj plaws nyob rau hauv ib haiv neeg. Mas yog vim li cas peb cov Hmoob no nws muaj teeb meem thiab peb cov Hmoob no txoj kev coj noj coj ua, txoj kev cob kev qhia, txoj kev tswj tsav los yog tshwj xeeb mas yog cov kev coj noj coj ua ntawm yus haiv neeg no, nws muaj teeb meem loj tshaj plaws ua rau yus haiv neeg no tsis txaus siab, thiab ua rau luag lwm haiv neeg no haj yam tsis txaus siab, luag haj yam ntxub peb Hmoob no mas nws yog vim li cas? Peb los mus ua ib haiv neeg no mas peb muaj peb yam xub thawj uas kuv yuav muab peb yam no los mus qhia kom peb sawv daws paub. Mas ua ib haiv neeg no no mas nws muaj tus liaj txheej na. Xws li ib no mas yog tus liaj txheej uas xeeb yug me nyuam na, xeeb yug me nyuam tshiab. Tus thib ob no ces yog tus liaj txheej uas muab nyab quas ntxhais los yog yuav txij yuav nkawm noj tshoob haus kos na. Tus liaj txheej thib peb no mas yog tus liaj txheej uas nraim sab los yog nruam sim los yog tau tag lub neej txoj sia, kev coj noj coj ua na, kev txheeb kev ze los yog kev ua kev cai tib neeg thiab ua kev cai dab qhuas na. Mas yog li no no mas peb tus liaj txheej ntawm peb haiv neeg Hmoob no txij li tus uas xeeb yug me nyuam tshiab, cov kev cai coj noj coj ua, los mus rau tus liaj txheej uas muab nyab quas ntxhais los yog yuav txij yuav nkawm noj tshoob haus kos kev coj noj coj ua, los mus rau tus uas hais tias tib neeg tau nruam sim tau nraim sab tau tag lub neej txoj sia, txoj kev coj noj coj ua nyob rau ntawm yus neej no thiab yus tej txheeb tej ze thiab los mus rau seem uas Hmoob txeev hais tias mus rau sab dab sab qhua na, sab kev li kev cai na. Mas yog li no no mas cov no yog cov liaj txheej uas nws muaj tus txheej xwm tshwm ntau ntxhov quav niab los rau ntawm peb tsev neeg es ua rau peb cov Hmoob no ib txhia tsis txaus siab na. Vim li cas no mas vim hais tias cov txheej xwm uas tshwm sim nyob rau peb tus liaj txheej uas kuv nyuam qhuav hais dhau no mas, ib txhia no mas nws txawj ua no mas nws ua tau yog yog, ua tau tseeb tseeb, ua tau meej meej thiab nws ua tau raug kev raug cai xws li nyob lub teb chaws no tej nom tej tswv txoj kev vam meej lawm, ces cov no yeej ua tau zoo, ua tau raug cai thiab ua tau haum lawm, ces yeej yog uas hais tias ua tsaug no ntau na. Tiam sis tseem tshuav ib co nws tsis tau ua raug cai, nws tseem ua tsis zoo nkauj no, xav lo lus paub qab hau a, ces nws tsis zoo nkauj li ua rau muaj kev ntxhib kev ntxhov, nws ua rau tsis haum tib neeg lub siab, nws ua tsis haum Hmoob lub siab, nws tsis haum lub sij hawm, nws tsis haum uas tej nom tej tswv rab cai los mus tswj tsav coj kav rau lub caij nyoog no no ces yeej ua rau Hmoob ntxhov quav niab thiab yeej ua rau Coob leej ntau tus ib txhia yeej tsis nyiam kiag Hmoob cov kev coj noj es hais tias poj ua tseg yawm ua cia ntawd na. Mas yog li no no ces kuv tsis muaj sij hawm piav tas tas na, tiam sis ib yam kuv yuav tau piav rau hauv no kom nej paub no mas, lwm yam me zog no mas kuv tsis hais thiab lwm yam ntau zog mas kuv yuav tsis hais, tiam sis kuv hais ib yam es ua rau sawv daws yeej pom hauv YouTube, Facebook, yeej pom kiag ntawm yus qhov muag, yeej pom kiag ntawm yus lub zej lub zos, yeej pom kiag hauv yus lub xav lub hwm lub teem los yog yus lub teb chaws na. Mas cov no yog cov teeb meem uas sawv daws yeej paub lawm hais tias Hmoob ib txhia yeej muaj ib tug yam ntxwv quab yuam ntes cab thiab zij tej ntxhais mus ua poj niam no na. Mas tus moj yam lim hiam, tus moj yam phem uas quab yuam zij ntes cab tej ntxhais mus ua poj niam no yog ib lub tswv yim uas ua rau Hmoob yeej tsis txaus siab na, ua rau Hmoob yeej tsis txaus siab. Tsuas yog cov kwv tij neej tsa kwv tij Hmoob nkauj muam uas lawv tseem coj li ntawd xwb mas lawv thiaj txaus siab thiab lawv thiaj nyiam. Tiam sis feem coob yeej tsis pom zoo cov tib neeg uas coj li ntawd ua li ntawd na. Thiab tej neeg lwm haiv neeg xws li tej kwv tij Nyab Laj los yog tej lwm haiv neeg uas paub qab hau los lawv pom qhov ntawd ces lawv yeej muab qhov ntawd los mus thuam los mus cem los mus ua ntau nqe rau Hmoob hais tias Hmoob yog ib haiv neeg uas ntes yuam zij cab tej ntxhais mus ua nyab ces luag ntaus nqe hais tias Hmoob ruam no na, Hmoob tsis ntse lub hlwb no na. Hmoob yog ib co neeg uas tsis paub qab hau, yog ib co neeg uas yog zoo li me nyuam yaus na. Luag yuav ntaus nqe hais tias Hmoob no yog ib co neeg uas tsis muaj cov zoo thawj neeg, tsis muaj cov neeg ntse los mus cob ceem Hmoob ces Hmoob nyiam ua li cas zij li cas yuam li cas cab li cas ces ywj Hmoob no ces qhov no txhaum na. Qhov no luag ntaus nqe rau peb Hmoob poob ntsej muag na, poob pliaj plhu na, poob lub hwj chim, poob lub meej mom na, poob txoj kev zoo ntawm Hmoob na. Mas yog li no yog cov ntsej muag pliaj plhu meej mom hwj chim txoj kev zoo ntawm Hmoob no poob tas no nej hais Hmoob tshuav dab tsi tsim txiaj na? Tsis muaj ib yam dab tsi tsim txiaj tshaj Hmoob lub koob lub npe, Hmoob txoj kev zoo na. Txawm koj yog ib tug poj niam ib tug txiv neej, koj ua nom ua tswv los yog ua tub mab tub qhe, koj zoo nkauj zoo nraug npaum twg los yog thaum luag ib tug neeg luag ib haiv neeg thuam koj txoj kev coj noj coj ua, thuam koj txoj kev zoo, thuam koj cov teej cov tug, thuam koj coj kev coj noj coj ua, thuam koj lub hwj chim meej mom ces koj yeej tsis muaj nqe kiag na. Mas peb Hmoob no mas tsis yog hais tias peb txhua tus es yuav coj li ntawd yuav nyiam li ntawd os na. Tsuas yog ib co me Hmoob tsawg tsawg es lawv tseem muaj tus xeeb ceem tsis tau pauv hloov ces lawv tseem coj li ntawd xwb, thiab zij thiab yuam thiab cab thiab ntes tej ntxhais mus ua nyab li ntawd xwb. Tiam sis cov coob tshaj plaws yog cov uas twb mus dhau lub neej ntawd twb pauv hloov lawm, lawv twb mus tau txoj kev vam meej xws li txoj cai nyob rau hauv lub teb lub chaw thiab txoj kev vam meej li uas neeg ntiaj teb lawm no na. Mas yog li no no ces cov kev uas peb ib txhia Hmoob tseem coj zij ntes quab yuam tej ntxhais mus ua nyab li no no mas yog ib co kev uas nws tsis zoo nkauj rau peb haiv neeg Hmoob. Nws ua li ntawd ces ua rau luag thuam peb haiv neeg Hmoob, thiab ua li ntawd mas peb Hmoob poob hwj chim meej mom poob txoj kev zoo na. Mas luag ua li ntawd mas luag zoo muab peb Hmoob qhov ntawd coj los mus ua hais thoob ntiaj thoob teb thoob ntiaj nrag qaum pes, kom Hmoob lub npe no muaj kws phem thiab muaj kws poob qes zuj zus mus xwb. Mas yog li no ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob cov nyob thoob ntuj thoob teb, kuv hais li no tsis yog kuv ntxub nej na, tsis yog hais tias kuv ntxub Hmoob na. Kuv hais li no, Hmoob mas kuv yeej hlub txhua tus, kuv yeej nyiam txhua tus, tiam sis kuv tsis nyiam lub tswv yim lim hiam phem li ntawd na, kom nej sawv daws paub na. Nej yeej zoo ib yam li kuv, kuv yeej zoo ib yam li nej. Qhov kuv hais uas kuv tsis nyiam no kuv tsis yog nyiam nej na, Kuv tsis yog ntxub nej na, tiam sis kuv ntxub lub tswv yim uas nej coj li ntawd ua li ntawd. Nws ua li ntawd nws rhuav dhau tawm tsam peb Hmoob ua rau peb Hmoob no poob ntsej poob muag poob ncauj poob lus poob plaj poob plhu poob lub hwj chim meej mom na. Ces luag lwm haiv neeg yuav thuam. Mas yog li no no ces luag lwm haiv neeg yuav thuam Hmoob na. Mas yog li no ces tam sim no peb sawv daws yeej pom nyob Facebook, YouTube ntau ntau lawm no ces kom sawv daws hais tias tej no yuav tsum tau muab hloov pauv, maj mam tso, maj mam hloov, maj mam kho, maj mam pauv na. Tej yam tsis zoo no los yuav maj mam muab tso tseg. Yog raws kuv na, yog raws kuv tus kheej ces kuv yeej tso kiag na. Yog kuv coj li ntawd ces yog luag hais li ntawd kuv yeej tso kiag li os na. Tiam sis yog nej tso kiag tau los tsa tes ua nej tsaug. Yog nej tso tsis tau los nej yuav tsum maj mam tso, maj mam tso kom ib xyoos ob xyoos, peb xyoos plaub xyoos tsib xyoos kom tu noob kiag, tsis pub muaj cov kev hais tias lub tswv yim hais tias zij ntes quab yuam cab tej ntxhais mus ua nyab. Qhov no yog ib txoj kev lim hiam lub tswv yim phem ua rau tsis muaj txoj kev sib txig sib luag, tsis muaj txoj kev ywj pheej rau peb tej ntxhais Hmoob, thiab nws yog ib txoj kev uas ua rau tej ntxhais Hmoob no nws tsis muaj txoj kev xaiv txij xaiv nkawm raws li nws lub siab nyiam na. Mas yog li no peb cov tub na, peb cov tub hluas tam sim no los yog cov txiv tsev peb txhob xav li ntawd, peb txhob coj li ntawd lawm. Tej zaum nej xav tias yog poj ua tseg yawm ua cia, tej laus tsis paub qab hau na, tej laus twb dhau lawm na. Cov kws ua kiag zij kiag no yog peb cov txiv tsev thiab yog cov hluas zij cov ntxhais na. Es nej tseem tsis paub txog txoj kev ua neej ua neeg no thiab nej tseem yuav cia lwm haiv neeg thuam peb Hmoob lub npe no phem thoob ntuj thoob teb li no ua rau peb cov Hmoob, poj niam Hmoob, txiv neej Hmoob tsis coj li ntawd tsis nyiam li ntawd, poob pliaj poob plhu, tuav tsis tau peb Hmoob lub hwj chim, tuav tsis tau peb Hmoob lub koob lub npe kom zoo nrog neeg ntiaj teb sib txig sib luag thiab los. Es peb Hmoob no peb tsis muaj paj hlwb, peb tsis muaj kev txawj ntse li luag lwm haiv neeg thiab los na. Mas yog li no kom sawv daws paub hais tias luag lwm haiv neeg yeej xav kom peb Hmoob no pauv hloov mus rau lub neej vam meej tawg paj txi txiv, lub neej uas hais tias cuaj pluag sib ntes yim pluag sib luag na, kom peb Hmoob no txoj kev zoo no zoo ib yam li luag lwm haiv neeg na. Es qhov no peb Hmoob lub npe thiaj li zoo. Koj yog ib tug tub Hmoob kawm ntawv nyob hauv nroog los koj thiaj tsis poob ntsej muag. Koj yog ib tug ntxhais Hmoob kawm ntawv nyob hauv nroog los koj thiaj tsis poob pliaj poob plhu na. Tam sim no peb cov ntxhais Hmoob thiab tub Hmoob uas kawm ntawv mas yog cov Nyab Laj, kwv tij Nyab Laj, cov neeg txawj ntse, neeg nom neeg tswv, neeg paub qab hau noog txog lo lus no mas cov tub hluas Hmoob ntxhais hluas Hmoob uas kawm ntawv mas lawv txaj muag tshaj plaws rau kis no na. Lawv tej nom tej tswv los yog tej neeg paub qab hau, neeg tub txawj ntxhais ntse ntawm Nyab Laj lawv hais tias các bạn có phải là người dân tộc Hơ Mông mà thường nhìn thấy ở trong Facebook, YouTube mà thường kéo vợ không? Các bạn có phải là người Mông kéo vợ không? Na. Ces yog li no no ces cov tub hluas Hmoob kawm ntawv siab, cov ntxhais hluas Hmoob kawm ntawv siab, lawv tau ntsib cov lus no ces ua rau lawv txaj muag los mus ua Hmoob, ua rau lawv tsis pom qab yuav teb li cas vim lo lus no yog ib lo lus uas rhuav dhau Hmoob lub koob lub npe, yog rhuav dhau Hmoob lub meej mom, rhuav dhau Hmoob lub hwj chim. Es kom sawv daws paub li ntawd na. Mas txij no mus mas kom sawv daws muab tej no tso tseg zuj zus mus, tsis txhob coj li ntawd lawm. Koj yog ib tug Hmoob koj tseem coj li ntawd los koj rub lub siab ntev los mloog peb cov lus no thiab xav thoob thoob na. Ua neej ua neeg no mas kom sawv daws paub hais tias peb yuav tsum xav los rau ntawm haiv neeg, peb tsis txhob xav los rau ntawm peb tus tib neeg. Muaj haiv neeg ces koj thiaj ciaj, koj thiaj tsim nuj tsim nqe. Yog koj tsis muaj haiv neeg ces txawm koj ciaj los koj tsuas yog khwv tau noj tau haus xwb, koj tsis muaj nqe na. Mas peb yeej, peb meej, peb tseeb, peb leej, peb keej, peb muaj meej mom hwj chim mas nco ntsoov yog vim yog muaj haiv neeg, vim yog muaj dân tộc. Haiv neeg no tsis yog koj ib leeg, tsis yog kuv ib leeg. Haiv neeg no yog cov Hmoob nyob thoob qab ntuj khwb no, cuaj meem ntuj yim meem teb, sab hnub tuaj thiab sab hnub tig. Peb Hmoob yeej muaj cai, yeej muaj cai, yeej muaj lub ncauj lo lus los mus hais txog ntawm haiv neeg uas kho haiv neeg na, kho tej yam tsis meej tsis tseeb li kuv twb hais dhau los mus lawm. Mas txoj kev ua tsis zoo no koj Koj tsis yog hais tias ua tsis zoo rau koj xwb, yog thaum koj yog ib tug Hmoob koj ua li no ces koj ua tsis zoo rau koj haiv neeg lawm. Ces peb thiaj yuav tau tawm ncauj tawm suab, tib neeg ntiaj teb Hmoob no thiaj tau tawm ncauj tawm suab, tej kwv tij Nyab Laj lwm haiv neeg los luag thiaj tau tawm ncauj tawm suab kom peb los mus txhim kho pauv hloov kom peb lub neej no yuav zoo zuj zus mus na. Mas yog li no ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob, kev qhia los muaj coob, kev uas thuav los muaj ntau, tiam sis kuv los mus hais me ntsis li no xwb, yog nej cov me kwv me muam peb tsoom Hmoob paub qab hau lawm yeej paub txog kuv lub ntsiab hais tias yuav ua li cas lawm na mog. Es zoo siab os, muaj yam twg ho sau ntawv los yog uas comment tuaj rau hauv no es txhawb kuv cov ncauj cov lus nws thiab pab laj lim tswv yim rau kuv na. Mas nco ntsoov hais tias lub tswv yim uas quab yuam ntes zij cab tej ntxhais mus ua nyab no yog ib lub tswv yim lim hiam thiab nws tsis ncaj ncees, nws tsis sib txig sib luag, ces siv tsis tau siv tsis nyog na mog. Es peb yuav tau tso tseg mus na. Ua tsaug os, ua tsaug ntau ntau rau sawv daws na mog.